Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 1 tarík Marc 2025, cónibaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Fura duniyar musolmanoré ARC thimottún Romadan Mubarek. Arkan raijjo Mrauk cóoror joltar mazé cámil óiye Mog bagi. Aikkaf cóorot militarir hámla, Rohingyar gail. Bangladecí mas mariya hodúnoré diyé wafes eri Mog bagiye. Hóboror tofsil. Fura duniyar musolman só Arkanor wotoni decítta Rohingya ókkoloré ARC Rohingya midiyar thimottún Romadan Mubarek. Aziya lóti Saudi Arabiyar zobinor uore Romzanor roza cúru óiye 2 tarík Marc 2025-or hálotor mazé Bangladec lóti cúru gorí za dec asé, beggúnor mazé alhamdulillah Romzanor roza cúru óibo dé yíanolla buli fura duniyar musolman lóti cúru goríyoré Bangladecor kemot asé dé Rohingya lóti cúru goríyoré Arkan raijjot duk háiyoré, hoctho háiyoré tákedde Rohingya ókkolor uddú Malaysia, Indonesia, Thailand, Saudi Arabia, Pakistan, Turki, za dec asé, tar mazé zetukkún Rohingya ókkol asé, beggúnoré Romadan Mubarek. Arkanor wotoni decítta Rohingya musolman ókkolor dilor mazé netti betti ocánti. Romzanor roza aileyó, rahámotor mac aileyó, ehónor thaimor mazé Arkan raijjor mazé ki torika loiyóre Rohingya ókkol rozaré rakíto hoiyóre kemor murubbi ókkole beca beci báfa sinta ókkol goríyoré aiyédde yíanor fúañti yíana ehónor thaimor mazé Arkan raijjor Rohingyar hál haliyot saádde óile din bodin ocánti perecani de yíanolla buliyóre dec duniyait asé dé Rohingyar zimmadar ókkol, Rohingyar tuangor ókkol zodi kissú Arkanor Rohingya ókkololla buli nodedde óile Rohingya ókkol beca muckil perecanit tákibo dé yíanoré yó kemor murubbi ókkolor torfóttun elan gorí aiyédde yíanor fúañti yíana Bangladecor kemor mazé yó beca beci goriba Rohingya ókkol asé dé ítara seheri háite beca beci muckilot fori zaiboi dé. Endilla yó asé hoiyóre yó Bangladecor kemottún murubbi uggúaye perecanir sáte elan ókkol goríyoré aiyédde yó asé. E hotálla dec bidecót asé dé Rohingya báiyain ókkol, onora meherbani goríyoré Arkanor Rohingya gínor uddú Bangladecor kemot duk fadde Rohingyalla za faro ta modot goríbolla buli kucíc goríba buliyóre fura koumor torfóttun acá goríyoré aiyér. Romadan Mubarek. Arkan raijjo Mrauk cóoror mazé Rohingya musolmanor joltar mazé Mog bagi ókkol cámil óiye dé yíanoré Mog bagir zimmadar ókkolor torfóttun elan goríyoré aiccé dé yíanor fúañti yíana Februarir 22 taríkor hálotor mazé Mrauk cóoror mazé Kurani jolta óiye dé éçe beca beci háfizi Kuran ókkol óiyoré aiccé dé yíanor fúañti yíana Mog bagi ókkol boçék íbar mazé zaiyóre modot ókkol goijjé hoódde yíanoré yó ULA torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti yíana Arkan raijjor bútore Islam dórmo maniya Rohingya lóti cúru gorí musolman ókkolor dórmor azazi asé hoiyóre yó Mog bagi ókkolor torfóttun elan gorí aiyédde yíanor fúañti yíana ehónor thaimor mazé Romadan ókkol aiyóre foóñiccé goi dé yíanolla buliyóre yó Mog bagi ókkolor torfóttun Rohingya ókkoloré modot ókkol gorí zaibo hoiyóre yó Rohingya ókkoloré Mog bagiye elan ókkol gorí aiyédde yíanor fúañti yíana Arkan raijjor Mondu elakar mazé yó jolta ókkol óde éçe Mog bagi ókkol zaiyóre cámil ó hoódde yíanoré yó elan ókkol gorí aiyédde yíanor fúañti yíana Mrauk cóoror mazé Mog bagi ókkole faáradari goríyoré Islam dórmo Rohingya musolmanor joltar mazé cámil óiye dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé AEN report. Arkan raijjo Aikkaf cóoror Rohingyar hórkoti uggúare militari kaunsilor torfóttun guli mariyóre gail goijjé dé yíanoré Aikkaf cóorottun Nerinzra hóboror mazé zanaiyóre aiccé dé yó asé. Arkanor wotoni decítta Rohingya musolman ókkoloré aijjó foijjonto militari torfóttun nafosón goríyoré guli ókkol mari endilla gail ókkol gorédde yíanolla buliyóre Arkanor Rohingya ókkol beca perecanit asé dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanor Arkanor fúañtiyana gáil goijjé dé íba óiye dé Arkanor wotoni decítta Rohingya Cóbi Rahman dé yiánoddú 38 bosór umór óiye dé yiánoré yó elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana Februarir 25 tarík raitor 9 bazedde thaimor mazé Bangladecór zobinottún éndila sis bis ókkol loiyóre Arkan raijjor mazé góledde thaimor mazé Aikkaf cóorot asé dé milithérir torfóttún guli mariyóre gáil goijjé dé yiánoré yó Arkan Prens Midiyar torfóttúno lekíyore aiccé dé yó asé. Arkanor wotoni decítta ókkol ehónor thaimor mazé becá-becí perecanit asé dé yiánor fúañtiyana ehónor thaimor mazé din din milithérir torfóttún hámla ókkol gorédde éçe Híndur fuain ó cámil asé dé yiánoré yó Arkanor decítta ókkolor torfóttún elan goríyore aiyér dé yó asé. Yián óiye dé Nerinzra riport. Bangladecí mas mariya hodúnore Mog bagir torfóttún gereftari goijjé dé íntun 29 zon Bangladecí maincóre éndila bicíbbaror hálotor mazé eri diyé hoódde yiánoré Mog bagi ókkolor hóboror mazé lekáleki gorí aiyér dé yiánor fúañtiyana ehónor thaimor mazé Bangladecí manúic ókkol mas saite saite dhorot ar perecanit asé dé yiánoddú ehónor thaimor mazé dóijje dé íntun 29 zonoré wafes eri diyé hoiyóre yó elan ókkol gorí aiyér dé yiánor fúañtiyana taráre talac gorí baade kessúre eri der ar kessúre decór ain mozin loiyóre Mog bagiye sáza dibólla bóliyóre ham gorí zar hoódde éndila hóbor ókkoló neeliyóre aiyér dé yó asé. Yián óiye dé Mog bagi riport. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.